Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst, spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legends Arceus a wëllkomm bei der Episode Nummer 20. Jo, lescht Kéiers do hu mer jo gesot kritt, mer misste jo beim 5 Stäre jo hunn. Dat hu mer jo bis dohinner gemaach, wéi der et kënnt gesinn. Dat heescht, mir ginn elo beim Kommandant Celestis dann eben eise fënnefte Stär sichen, fir datt mer endlech kënnen dann an déi nei Missioun starte, Frostland. Voilà, si mer bei den bei der Halschent vun de Stären ukomm. Flugbälle, okay. An Pokémon bis Level 65. Okay, a Belounungen. Ja, mir kënnen dann elo Flugbälle och maachen. Ok. Mä kënne mer direkt d'Missioun ufänken? Upp, falsch Kummer. Gi mer soss hei beim Professer Niewemissioune sichen. Okay, ah. Hu mer direkt mat him d'Gespréich. Hm, e komesche Rätsel iwwert déi Legende des Meeres. Mee bon, dat kucke mer eis u sech herno un, well ech wollt u sech an déi nei Regioun goen. Wou sinn eis Missiounen? Voilà. Ech géif soen Schutz a Sécherheet. Elo solle mer och nach géint Lumia kämpfen. Na komm, wieso net? Kucke mer mol eng Kéier wéi wäit hatt sech da verbessert huet mat hirem Pikachu. Ah, dat geet schlecht aus. Voilà, do hu mer hatt da besiegt. Ass nei Regioun hei, Weisses Frostland. Si mer mol eng Kéier gespannt wéi dat ganzt hei ausgesäit. Okay. Do sinn se jo schonn direkt. Okay. Ok, da maache mer eis da mol eng Kéier dohinner. Ne, Schneebedeck. Oder Schnäppke. Wat? Schnäppke, okay. Okay, nach 306 Meter. Si wëllen einfach net dra bleiwen. Net schlëmm, komme mer herno erëm zeréck. Hm, gutt Fro. U sech béides ass richteg, well et Arage ass a well et och gläichzäiteg meng Missioun ass. Ok, da lass. Naja, kloer, hie benotzt dann zwee Pokémon. Fléien, okay. Ok, maja, da musse mer eis elo emol eng Kéier dat Meedchen do këmmeren, respektiv mol eng Kéier bei hir eropkommen, well wéi et schéngt kënne mer duerch hatt dann duerno och fléien. Sabi. Ok, wäert mer hatt elo an iergendengem Spill oder esou, Missioun oder musse fänken? Wee hol Sabi ein? Hopp. Ja, et war scho virun eis hei, ass jo normal. Hm, gutt Fro. Wie weess? Ok, beim Blizzard-Tempel elo séier lafen. Oh Wrack. 743. Wier net schlecht wann dat elo déi lescht Dénge wär. Dort fortkommen. Okay, mir mussen och nach e Rätsel léisen. Okay, da si mer mol gespannt, wat fir e Rätsel dat doten nach soll sinn. An et sinn och Pokémon heibannen, okay. Äh. Ok, mir mussen also iergendeppes hei ausléisen. Mir hunn d'Symboler jo schonn alleguerten plus minus gekuckt. Et ass, mir hunn Äis, Stol a Steen. An voilà. Ech huele mol un, mir musse mol eropgoen. Ok, wou se hikucken, da géif ech soen, mir hunn dann eemol hei Steen. Kuckt op d'Stol a Stol kuckt op Äis. Voilà, hu mer hei de Geheimnis vun deem Gang geléist, géif ech da mol soen. Well do ass jo nach esou e Männchen. Da wat kucke mer schon direkt d'Reiefolg, Äis op Steen, op Stol. Steen. Äis. Also wat, wéi war dat scho méi? Dat war jo. Der hutt dat doten natierlech méi einfach, ech schwätzen dat dote jo vir. Also Äis, Steen, Stol, Äis, Steen, Stol, Äis, Steen, Stol, Steen an Äis. Also. Äis, Steen, Stol, Steen. Äis. Ok, ech géif soen, et ass nëmmen nach de leschte Geheimnis an da misste mer et awer u sech hunn. Da wat ähm. Ok, ech hu mech hei e bësse verlaf. Voilà, hei hu mer, hei ass dann den éischten. Wéi nächst Kéier. Ok, maja der hutt d'Regie héieren. Leider ass et fir dës Kéier schonn erëm Schluss. Dat heescht, setze mer dann hei erëm. Voilà. Ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an dann gesi mer eis bei der nächster Kéier. Eise Partner de Reservoir net vergiessen an jo, bis déi nächste Kéier. Ade.